Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, Notun Din laga swagat ase. Aji din 695. Aji laga povitro kitab puribole tu Ezekiel laga kitab, chapters 33 through 35. Ezekiel chapter 33. Ishwar Ezekiel ke ekta chowkidar nisina rakhise. Aru bi utu Malik laga kotha ami osor te ahise, koise, "Manu laga chokora, apuni laga manu khan laga bacha khan ke koi dibi, aru takhan ke kobi, ami jitia ekta jaga upor te utu dao anibo, utu jaga laga manu khan takhan laga samundar kinar khan pura ekta manu ke luise koile, aru tai ke takhan laga chowkidar banaise. Khuta khuta tai jitia utu jaga upor te dao ahia dikhibo, tai utu bacha bachabo aru utu manu khan ke husiar kuribo. Titia jun bi utu bacha laga awaz hunibo aru husiar hobo, utu dao ahise koile, aru tai ke luise, tai laga khun tai laga nijor matha upor te hobo. Tai utu bacha laga awaz hunise aru husiar hua nai, tai laga khun tai upor te hobo. Hoile bi tai jun husiar hobo, nijor atma bachabo. Hoile bi utu chowkidar dao ahia dikhise koile, aru bacha bachai dia nai, aru utu manu khan husiar hua nai, utu dao ahise koile, aru takhan maju pura kunba manu ke luise, tai ke tai laga galti te luise. Hoile bi tai laga khun ami utu chowkidar laga hat pura dirabo. Enika nisina apuni, o manu laga chokora, ami apuni ke Israel laga ghor nimite ekta chowkidar rakhise. Etu nimite apuni utu kotha ami laga mukh pura hunibi aru takhan ke ami pura husiar kuribi. Ami jitia utu bia ke kobo, o bia manu, apuni ji hoile bi moribo. Apuni utu bia ke tai laga rasta pura husiar hobole koa nai koile, utu bia tai laga galti te moribo. Hoile bi tai laga khun ami apuni hat pura dirabo. Enika hoile bi apuni utu bia ke tai laga rasta pura khuribo nimite husiar kurise koile, tai laga rasta pura tai khuria nai koile, tai laga galti te tai moribo. Hoile bi apuni laga atma ke apuni bachaise. Nijor laga kam. Etu nimite, o apuni manu laga chokora, Israel laga ghor ke koi dibi. Apuni khan enika koi dibi, kobi, ami khan laga galti khan aru ami khan laga pap khan ami khan upor te hoise koile, aru ami khan etu khan bhitor te jaise, tene hoile ami khan kinika jinda thakibo? Takhan ke kobi, jinika ami jinda ase, utu Malik Ishwar koise, ami utu bia laga moria te bhal nalage. Hoile bi utu bia nijor rasta pura khuribi aru jinda thakibi. Apuni khan khuribi, apuni khan laga bia rasta khan pura apuni khan khuribi. Kile koile, kile apuni khan moribo, o Israel laga ghor? Etu nimite apuni manu laga chokora, apuni laga manu khan laga utu bacha khan ke kobi, utu hosa te thakia laga hosa kam khan tai laga galti laga din te tai ke nabachabo, aru utu bia laga bia kam khan hoile tai etu pura utu din te nagiribo, jitia tai nijor bia kam khan pura khurise. Hosa te thakia bi tai laga hosa kam khan nimite jinda nathakibo, utu din te jitia tai pap kurise. Jitia ami utu hosa te thakia ke kobo, titia tai je hoile bi jinda thakibo. Hoile bi tai nijor hosa te thakia khan bhitor te biswas rakhise koile, aru galti kuribo, tai laga sob hosa te thakia khan mon te nakuribo. Hoile bi tai laga galti nimite ji tai kurise, tai etu nimite moribo. Aru bi, jitia ami utu bia ke kobo, apuni je hoile bi moribo, tai nijor pap pura khurise koile, aru utu kuribo ji niyom pura ase, aru thik utu bia bondok diraise koile, tai je chor kurise, utu aru bi dise. Jibon laga niyom khan te berabo, galti nakuri kine, tai ji hoile bi jinda thakibo, tai namoribo. Tai laga eku bi pap khan ji tai kurise tai ke janibo dibo. Tai utu kurise ji niyom te ase aru thik. Tai ji hoile bi jinda thakibo. Tetia bi apuni laga manu khan laga bacha khan koi ase, utu Malik laga rasta eke nisina nohoi, hoile bi takhan hoile takhan laga rasta eke nisina nohoi. Jetia utu husa te thakia, nijor husa te thakia khan pura khuribo, aru galti kuribo, tai itu pura muribo. Hoile bi utu bia tai laga bia khan pura khurise koile, aru utu kuribo ji niyom te ase, aru thik tai itu pura jinda thakibo. Tetia bi apuni khan koi ase, utu Malik laga rasta eke nisina nohoi. O apuni khan Israel laga ghor, ami apuni khan laga faisla kuribo sob ke tai laga rasta khan pura. Jerusalem laga giria laga khobor. Aru enika hoise, ami khan ke dhuri kini lui ja laga 12 sal te, 10 mahina te, utu mahina laga 5 tarik te, tetia ekjon jun Jerusalem pura polai kena ulaise, ami osor te ahise, koise, utu town ke marise. Itia sam te, utu Malik laga hat ami opor te asile. Utu age, jitia tai jun polaise, ahise, aru ami laga muk khulise, tai pichor te ami osor te ahia tok. Aru ami laga muk khulise, aru ami konga hui kene thakia nai. Utu manu khan laga pap khan. Tetia utu Malik laga khuta ami osor te ahise, koise, je nimite takhan ke kobi, enika koise, utu Malik Ishor, apuni khan khun logote khai ase, aru apuni khan laga murti khan phini apuni khan laga suku khan uthai thake, aru khun kure, aru apuni khan itu jaga pabo paribo? Apuni khan laga dao opor te apuni khan rukhibo. Apuni khan khin kam khan kure, aru apuni khan sob manu nijor osor manu laga maiki ke bia kure, aru apuni khan itu jaga pabo paribo? Apuni takhan ke enika kobi, enika koise utu Malik Ishor. Jinika ami jinda ase, ji hoile bi takhan jun khan bia jaga khan te ase, tao pura giribo. Aru tai jun khula kheti te ase, ami janwar khan pura khabo dibo. Aru takhan jun khan mosto ghor khan bhitor te aru gupha khan bhitor te ase, bimar pura muribo. Kile koile ami utu jaga ke ekdom khali rakhibo, aru tai laga takot laga sundur khotom hobo, aru Israel laga bahar khan khali hobo, tetia kun bi par nahobo. Tetia tai khan janibo ami ase utu Malik, jetia ami utu jaga ke ekdom khali rakhibo, tai khan laga sob khin khan nimite je tai khan kurise. Utu prophet laga khobor laga jawab. Aru bi apuni manu laga chokra, apuni laga manu khan laga bacha khan, itia bi apuni ulta bera khan kinar te aru ghor khan laga dorja khan bhitor te khuta kuri ase. Aru ekjon dusra ke koi ase. Sob manu nijor bhai ke koi ase, ahibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Aru hunibi ki ase utu khuta ji utu Malik pura ahise. Aru takhan apuni osor te ahise, jinika utu manu khan ahise. Aru takhan apuni age ami laga manu khan nisina buhise. Aru takhan apuni laga khuta khan huni ase. Hoile bi takhan itu khan nakuribo. Kile koile takhan laga muk pura takhan bisi morom dikhabo. Hoile bi takhan laga mon, takhan laga rendi baji bichi jati thake. Aru lo, apuni takhan nimite enika ekjon laga ekta bisi bhal gana nisina ase, jun laga ekta bhal awaz ase. Aru ekta baja ke bhal pura khelibo jani ase. Kile koile takhan apuni laga khuta khan huni ase, hoile bi takhan itu khan nakure. Aru jitia itu hobo, lo, itu ahibo. Titia takhan janibo takhan majo te ekta prophet asile. Ezekiel chapter 34. Israel laga khuti malik khan. Aru utu Malik laga khuta ami osor te ahise, koise, manu laga chokra, Israel laga khuti malik khan ulta prophecy kuribi. Prophecy kuribi, aru takhan ke kobi, utu khuti malik khan ke enika koise, utu Malik Ishor. Israel laga utu khuti malik khan nimite bhui ase, jun khan nije ke pali ase. Khuti malik khan bera chakuli khan ke palibo nalage. Apuni khan utu tel khai ase, aru apuni khan nije utu ul lagai ase. Apuni khan utu khan ke morai ase, jun khan mosto ase. Hoile bi apuni khan utu bera chaguli khan ke nakhilai. Bimar ke apuni khan dakot dia nai, apuni khan bimar thakia ke bi bhal kuria nai. Jun bhangise apuni khan utu bi ke bi bandia nai, apuni khan tai ke bi aru ania nai, ji pulaise. Apuni khan utu bi bisaria nai, ji haraise. Hoile bi dakot pura aru morom nathaki kene apuni khan tai khan opor te chulaise. Aru tai khan pulaise, kile koile tate khuti malik thakia nai. Aru tai khan kheti laga janwar khan nimite mongso hoise, tai khan jitia pulaise. Ami laga bera khan sob pahar khan pura biraise, aru sob ucha chutu pahar te hoi, ami laga bera chaguli khan ke prithibi laga sob jaga te khitaise, aru kun bi tai khan ke bisaria nai, nohoile sa nai. Etu nimite apuni khan khuti malik khan, utu malik laga kotha hunibi. Jinika ami jinda ase, utu malik Ishwar koise. Hosa para, kile koile ami laga bera chaguli khan ekta khabole saman hoise. Aru ami laga bera chaguli khan kheti laga sob janwar nimite mongso hoise. Kile koile tate khuti malik thakia nai. Ami laga khuti malik khan bi ami laga bera chaguli khan ke bisaria nai. Hoile bi utu khuti malik khan niche ke palise aru ami laga bera chaguli khan ke palia nai. Etu nimite, o apuni khan khuti malik khan, utu malik laga kotha hunibi. Eneka koise utu malik Ishwar, sabi ami utu khuti malik khan ulta ase. Aru ami tai khan laga hat pura ami laga bera chaguli khan ke terabo dibo, aru ami laga bera chaguli khan ke palibo nadibo. Utu khuti malik khan bi etia pura niche ke napalibo. Kile koile ami laga bera chaguli khan ke ami tai khan laga muk pura bachabo. Titia tai khan nahobo mongso tai khan laga muk nimite. Utu bhal khuti malik. Kile koile eneka koise utu malik Ishwar. Sabi ami, matlab ami, duita bi kuribo, ami laga bera khan ke bisaribo, aru tai khan ke sai kene ulabo. Jinika ekta khuti malik tai laga bera chaguli khan ke bisari kene ulai. Utu din te jitia tai laga bera majo pura utu harai jai, eneka ami laga bera ke ami bisari kene ulabo. Aru tai khan ke utu sob jaga khan pura bachabo, ji jaga te tai khan haraise, utu badal thakia aru andhar din te. Aru ami tai khan ke utu manu khan pura ulai kene anibo. Aru tai khan ke utu desh khan pura joma kuribo. Aru tai khan ke tai khan laga nijor jaga te anibo. Aru tai khan ke nodi khan kinar te Israel laga pahar khan opor te palibo. Aru utu desh laga sob manu thakia jaga khan te ami tai khan ke bhal ghas thakia kheti te palibo. Aru Israel laga ucha pahar khan opor te tai khan laga bhag thakibo. Tate tai khan bhal jaga te ghumabo aru tai khan mosto ghas thakia kheti te khabo Israel laga pahar khan opor te. Ami laga bera chaguli khan ke ami palibo. Aru ami tai khan ke ghumabo dibo, utu malik Ishwar koise. Aru ami utu bisaribo ji haraise, aru utu ke aru bi anibo ji khitai dise, aru utu ke bandibo ji bhangise, aru utu ke dakot dibo ji bimar asile. Hoile bi ami khotom kuribo utu mosto aru dakot thakia ke. Ami tai khan ke faisla kuri kene palibo. Aru apuni khan hoile, o ami laga bera chaguli khan, eneka koise utu malik Ishwar, sabi, ami palia janwar aru palia janwar majo te faisla kuribo. Mota bera khan aru mota chaguli khan majo te. Apuni khan nimite etu kumti ase, apuni khan utu bhal ghas thakia kheti ke khaise. Hoile bi apuni khan bachi kene thakia utu ghas kheti ke theng pura khujaise. Aru apuni khan sapha pani khaise. Aru bachi kene thakia pani khan apuni khan laga theng khan pura moila kurise. Aru ami laga bera chaguli khan hoile tai khan utu khaise, ji apuni khan theng khan pura khujaise. Aru tai khan utu pani khaise, ji apuni khan theng pura moila kurise. Etu nimite tai khan ke enika koise, utu Malik Ishwar, sabi, ami, matlab ami, utu mosto palia janwar aru utu patala palia janwar majo te faisla kuribo. Kele koile apuni khan kinar pora aru kantha pora thakaise. Aru apuni khan laga seng khan pora sob bimar thakia ke thakaise. Apuni khan tai khan ke bahar te khitai dia toh. Itu nimite ami laga bhera chaguli khan ke ami bachabo, aru tai khan ketia bi ekta khabole saman nahobo. Aru ami palia janwar aru palia janwar majo te faisla kuribo. Aru ami tai khan opor te ekta khuti malik rakhibo, aru tai palibo tai khan ke. Matlab, ami laga nokor David, tai palibo tai khan ke, aru tai hobo tai khan laga khuti malik. Aru ami utu malik tai khan laga Ishwar hobo. Aru ami laga nokor David tai khan majo te ekta neta. Ami utu malik itu koise. Aru ami tai khan logote shanti laga ekta khuta milai kene rakhia banabo. Aru bia janwar khan ke utu jaga pora khotom hobo dibo. Aru tai khan suka jungle te bhal pora thakibo aru jungle khan te khumabo. Aru ami tai khan ke aru ami laga bahar ke gol kuri kene thakia utu jaga khan ke ekta asis banabo. Aru ami borkhon pani khan tai laga homoi te niche ahibo dibo. Tate asis laga borkhon pani khan hobo. Aru kheti laga utu ghas tai laga guti dhuribo. Aru mati tai laga bijon olabo, aru tai khan bhal pora tai khan laga jaga te thakibo. Aru janibo ami ase utu malik, jetia ami tai khan laga kheti khure laga loha rusi khan bhangabo, aru tai khan ke utu kan khan laga hat pora ulabo, jun khan tai khan ke kam kuribo dise tai khan laga. Aru tai khan utu Ishwar namania jati khan nimite ketia bi ekta khabole saman nahobo. Utu jaga laga janwar bi tai khan ke nakhabo. Hoile bi tai khan bhal pora thakibo. Aru kun bi tai khan ke bhoi lagibo nadibo. Aru ami tai khan nimite ekta nam thakia ghas dangor hobo dibo. Aru tai khan utu jaga te ketia bi bhuk pora khotom nahobo. Ishwar namania jati khan laga sorom bi ketia bi nabukhibo. Enika pora tai khan janibo ami utu malik tai khan laga Ishwar tai khan logote ase. Aru tetia tai khan, matlab Israel laga ghor, ami laga manu khan ase, utu malik Ishwar koise. Aru apni khan ami laga bhera chaguli khan, ami laga ghas thakia kheti laga bhera chaguli khan, manu khan ase, aru ami apni khan laga Ishwar, utu malik Ishwar koise. Ezekiel chapter 35. Edom nimite Ishwar laga sajai. Itu opor te utu malik laga kotha ami osor te ahise, koise, manu laga chokora, apuni laga muk Seir bahar ulta rakhibi, aru itu ulta prophecy kuribi, aru itu osor te kobi, enika koise utu malik Ishwar, sabi, O Seir bahar, ami apuni ulta ase, aru ami laga hat ami apuni ulta lamba kuribo, aru ami apuni ke ekdom khali banabo. Ami apuni laga town khan moila rakhibo, aru apuni khali hobo. Aru apuni janibo ami ase utu malik. Kile koile apuni logote hodai thakia ekta khin guria asile, aru Israel laga bacha khan laga khun dao laga takot para giraise, tai khan laga diktar homoi te, utu homoi te jetia tai khan laga galti ekta khotom dia asile. Etu nimite jinika ami jinda ase, utu malik Ishwar koise, ami apuni ke khun nimite tiyari kuribo aru khun apuni ke khetabo. Kile koile apuni khun ke khin kuria nai, matlab khun apuni ke khetabo. Enika pura ami Seir bahar ke ekdom khali banabo. Aru etu pura hatai dibo, tai ke jun ulai kena jai thake, aru tai ke jun wapas ahe. Aru ami tai laga bahar khan ke, tai laga muria manu khan pura phorta kuribo. Apuni laga bahar khan te, aru apuni laga bahar niche khan te, aru apuni laga sob nodi khan te, tai khan giribo, jun utu dao pura muribo. Aru ami apuni ke hodai nimite khali banabo, aru apuni laga town khan wapas nahibo. Aru apuni khan janibo ami ase utu malik. Kile koile apuni koise, itu duita desh khan aru itu duita jaga khan ami laga hobo, aru ami khan itu lobo. Jetia hoile utu malik tate asile, Etu nimite jinika ami jinda ase, utu Malik Ishwar koise, ami apuni laga khung hisab te kuribo, aru apuni laga suku julia hisab te, je apuni nije ghin kuria pura takhan ulta chulaise. Aru ami nije ke takhan majo te janibo dibo, jetia ami apuni laga faisla kuribo. Aru apuni janibo ami ase utu Malik, aru ami apuni laga sob Ishwar budnam khan hunise, je apuni Israel laga bahar khan ulta koise, etu khan khali hoise, etu khan ami khan ke dise khai dibole. Enika apuni khan laga mukh pura apuni khan ami ulta phutani kurise. Aru ami ulta apuni khan laga besi kotha khan koise, ami etu khan hunise. Enika koise, utu Malik Ishwar, jetia pura prithibi khushi hobo, ami apuni ke khali banabo. Jinika apuni Israel laga ghor laga thakia nimite khushi hoise, kele koile etu khali asile. Enika ami apuni ke kuribo, apuni khali hobo, O Seir bahar, aru pura Idumea. Matlab, etu laga sob aru tai khan janibo ami ase utu Malik. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni luise. Aru povitro atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishware sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.